for this? Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be. Selamat pagi Ibu. Perkenalkan, saya Perawat Anja yang akan mengajarkan Ibu untuk batuk efektif dengan tujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada pada Ibu dan memperlancar jalan nafas Ibu. Apakah Ibu bersedia? Baik, sebelumnya saya akan mencontohkan Ibu bagaimana cara untuk batuk efektifnya dan nanti akan langsung Ibu praktekkan. Baik Ibu. Di sini kita akan melakukan 3 kali penarikan nafas, di mana penarikan nafas yang ketiga sebelum dibuang Ibu akan tahan dulu dan tahan di bagian perut dengan tangan. Pada saat saya menghitung 1 dan pada saat hitungan ketiga Ibu akan buang. Mengerti Ibu? Baik, saya akan praktekkan dulu ya Bu. 1, 2. Pada saat hitungan ketiga Ibu akan batuk dan mengeluarkan nafas. Kita langsung saja mulai pada Ibu ya. Tarik nafas dulu. 2. Tarik. 2. Tarik. Tahan. 1, 2. Bagus sekali Bu. Batuk efektifnya sudah kita lakukan. Jika nanti Ibu ingin batuk lagi, Ibu bisa menggunakan batuk efektif seperti tadi, bisa dilakukan secara mandiri. Jika Ibu ingin butuh apapun dan butuh bantuan saya, silahkan tekan tombol yang ada di sana. Baik, saya permisi ya Bu. And I'm down for this.